spread false news. Yesterday we went live in the restaurant, and apparently, according to Vera, I called Valerie Animal. An animal, which is 100% not true, because I even explained it before and that day that I accidentally said a curse word, which is, can I say it? Yeah. Which is shit. I accidentally You are not allowed to say that. And I'm not allowed to say it. That is why I did like this. I accidentally said it. And then I said, "Get that out of my, out of my, out of my." Then So what did she say? And it sounded like animal for her. Yeah. What she's trying She just made it. What Valerie did, Valerie put some kind of food in front of Michelle's face, and Michelle wanted to say that she should get it out of her face. She said, "Get that shit out of my face." But she said, "Out of my face," because that is how Americans speak it. Yes, it's just like a It's like an Wait, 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 wait. Una dey teach Vera American language. Hello? See, let me tell you something. See, this social media, una never see understand wetin dey sup for social media. Una just see Vera as an evil woman. Una no know say this woman na evil. Ah, this family beautiful reach now. This, the kind love wey dey with these children, the way they love each other. Vera no like am. Vera dey try to destroy them with his lie, with everything. Now Vera come out now, dey talk lie against these children. They say this Michelle dey call Valerie animal. Imagine. Which kind pot lie be all those one? Just to bring these children to become an enemy? Vera, Okwokbijua! Imagine the inculpability. This girl, I don't know whether na witch dey worry you. See, na small children na come dey lecture you now. Imagine, na KO family children na come dey lecture you now. Ekwemu where? Ulawa! You no go enter house? Eh? You no dey shame? See children dey advise you, listen. While mommy is cutting the watermelon, let me just address the issue Vera brought out. See children dey advise Vera. Children, na come dey lecture you. False news. Children, Yes, na dey lecture you. Restaurant, and apparently Eskumajo Zwa. To Vera, I called Valerie Animal. An animal. 100% not true, because I even explained it before and that day that I accidentally said a curse word, which is, can I say it? Children, na dem come dey advise you, na dem come dey lecture you. You wan cause problem for these beautiful children. Ẹgbanu ogun, ẹgbanu abafa, ẹgbanu abota. Wa sun ku edo pe o wa. Out of my, then she And it sounded like animal for her. Yeah. What she's trying She just made it. What Valerie did, Valerie put some kind of food in front of Michelle's face, and Michelle wanted to say that she should get it out of her face. She said, "Get that shit out of my face." But she said, "Out of my face," because that is how Americans speak it. Yes, it's just like a It's like an accent, like an American accent. So guys, please And that animal sounded like animal. Yes, so guys, please don't get it twisted. I did not say animal. I would never call Valerie animal on, like, purpose, you know, like, as an insult. Sometimes you say it as fun, you know. Children say stuff, but I don't. Wait, you no understand. If they dey play, wetin concern Vera for inside? If these children dey play, wetin concern Vera for inside? They no fit play. Even as they be so, you think say KO family no dey lecture them? So I'm not dey use expensive word for each other. How you dey look KO family sef? That woman too get sense. He and his husband. He have a one gbe. I no know wetin dey worry this Vera. Oh, everything about Vera is evil, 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 evil. If no be say today na Iyeki birthday, eh? If no be say today na Iyeki, make I reserve this matter till tomorrow. If no be say today na Iyeki birthday, the kind evil wey you carry come social media, Vera, evil spirit. Imagine. Okay, imagine these children now, they dey play with their life, they dey play, they enjoy their life, they go. They go restaurants yesterday, go enjoy. Vera never carry her children go restaurants one day. Oh, make this mumu Benjamin carry am go restaurants. Make she carry her children go restaurants. He never try am. He never try am. hear me so? He never try am one day say make he carry him children go enjoy for supermarket or make go enjoy for restaurant. Any, una no ever see am? Or the semo gbele money wa you wa. Wa the semo gbele yan wa you wa. We get more fresh ya. You no see where KO family dey spend money for these children? You no see where they're fresh? See how they dey lecture you. While mommy is cutting the watermelon, let me just address the issue Vera brought. He say, "Let me address the issue." 14 years old child, they address your issue. Hey, what a shame. What a shame. Happy birthday to Yeki. We dey, abeg, make I go na champagne o. I dey come, make I go na champagne. We go dance well well. If you know say you never hold your champagne for Yeki today, abeg, better go and hold your champagne immediately. This one na only they call this one Moscato. Na yagba, ayagbu eh. Asona we no have here. Yeki when I read Dorime na, he say mo use Dorime. Ona lo, go eh, Dorime. We ma we Dorime we na Yeki. Ona yagbe. Asona we no. Yeki, we na have here. Happy birthday to you. You too much. I dey come. E dey, abeg, all my fans, una you go carry una champagne put for one side. This one say, Chinsi say yes o. Chinsi, shey you don carry your champagne put for one side? I wan quick address this Vera issue because Vera, you dey craze. You dey try to tame these children, this family. Vera dey try to tame them. All in the name of say, he wan just tame them so that make dem for get problem, so that make this girl for get bitter mind. Imagine evil. Why people just dey evil for social media? Wetin dey pain me, wetin dey pain me say commenters and viewers, they no know who be evil for social media. Imagine how these children fine reach. They go enjoy their life yesterday. Wetin come concern Vera? They analyze. We people wey still go restaurant. Small children, 14 years old, go restaurant, go enjoy. You carry their video, they analyze am. Ogun, you don ever analyze your ma video or your pa video once? Your pa wey dey zuo for one village, you don ever analyze the video once? Wa sun ugwu edo pe woro wa. See, na children dey advise you so, children. Spread false news. Yesterday we went live in the restaurant, and apparently, according to Vera, I called Valerie Animal. An animal. Which is 100% not true because I even explained it before and that day that I accidentally said a curse word, which is, can I say it? Yeah. Which is shit. I accidentally You are not allowed to say that. And I'm not allowed to say it. That is why I did like this. I accidentally said it. And then I said, "Get that out of my, out of my, out of my." Then she And then, like, and it sounded like animal for her. Yeah. What she's trying She just made it. What Valerie did, Valerie put some kind of food in front of Michelle's face, and Michelle wanted to say that she should get it out of her face. She said, "Get that shit out of my face." But she said "animal face" because that is how Americans speak it. Yes, it's just like a It's like an accent, like an American So, guys, please And that animal sounded Hello, Michelle and Valerie, plus the other guy, my boy. See, Vera don't know how to speak American language. I don't know why you people want to use American language to finish Vera. Vera don't know how to speak American language. Since Vera was born, he has not go to school one day. Una dey hear me so? Valerie and Michelle, please don't be replying this coward anymore. She's a coward. She's a mugupak. She's a muturu. She's Omokudu. Anybody that they are calling Omokudu, you don't need to analyze his matter because he's just a fool. Omokudu, waguzua. Omokudu, waguzua. Mona call Omokudu, make us sit down. Omokudu, waguzua. Now, no be write the name Omokudu for that place. Omokudu, wati egun me. Ezazaga Allah wegbe. See children, they analyze your children, na they analyze your video. Twisted. I did not say animal. I would never call Valerie animal on like purpose, you know, like as an insult. Sometimes you say that's fun, you know. Children say stuff, but I don't say that though. And I don't say that. And we watched the video just to see if it's true, because you can see that Valerie was holding something into her face. Wait, excuse me. Una no fit call Omokudu come for me. Waya ti egun we, owe do prisiti, Omokudu do to ta. Ni agbele wu yu ohun. Ogona ni asule yu ohun Omokudu. Ya wa asule yu ohun. Omokudu, waya ti egun we. No zua. No win your very, very care. Omokudu no be your new name for social media now. Abeg, any of my support, any of my followers, no help me write Omokudu. Mona write Verekia, aka Omokudu. Na the name wey I give am from today. Na the name wey the priest give am from today. Omokudu. Na know the meaning of Omokudu. I come explain the meaning of Omokudu for una. Wetin be Omokudu? I come explain am for una. Imagine these beautiful children. He's trying to cause problem in this family. What will you gain if you cause problem for this family? Wetin you wan gain? You dey cause problem for people family. You dey happy. The anger of God wey wan strike you and Benjamin is coming very close to your house. The anger of God. Ah, they don write am. Omokudu, Don Priest dey call you. Oh, God bless Sandra. Sandra, where you dey? God bless you. Mona call Omokudu come for me. Omokudu, Don Priest tie we nu suwu. Wa tie gu Omokudu. Costa, Costa, sire ma yogun me go agbon. Oya, oya, agbon ladian. Ido we agbe Frank Monopause. Ne we ya tie Frank Monopause na. Ido ya agbon ladian. Frank Monopause. Ibe money nene. Omokudu, abeg. Mona help me call, Mona help me tag Costa Constant. Yogun we gbon yo. Lady Costa Constant, your area. Eh, Omere. No gbe new Vera name today wey be Yeki birthday. We give her Omokudu. Omokudu. May go check her for dictionary or Benin dictionary. May see wetin e be. If you even check her for English dictionary, you no know the meaning. Go to Benin dictionary and see the meaning of Omokudu. You will see the meaning. You no enter live video again. If you know the meaning of Omokudu, you no enter live video again. You go run enter house. No be Omokutu. Omokudu. D-U na end am. Omokudu. Omokudu. Eso wo Omokutu. Ya ya Omokiti re na. Omokata. Omokiyan. Then you know Omokiyan. Omokudu. And our new Vera name, Omokutu. Ya gbe wọn o. So tomorrow, yeah, Omokudu, yeah. Odafe, Ediorans don write am. Omokudu, yeah. Isaiah don write am. Omokudu means what, sir? You want to know the meaning? Don't worry, I'll go bring Benin dictionary come. E no dey English dictionary o, e dey Benin dictionary. If Vera know the meaning of Omokudu, Vera no do live video again. Omoputu. Omoputu. Reni, iya Reni gbe Vera wa. Omokudu do to ta usalwa. Omokudu wa ti egun wa ti ere, Omokudu wa ti ere. Wa ti ere Omokudu, ebony pepper den we Omokudu ogbon ye wa ne. Wa wa ti anytime dey live video, mo na write Omokudu for am. Na the priest give am that name. Omokudu. Na make me I still give Frank, Frank Monopause. Mo mo ne niyan. Frank Monopause. Omokudu, are money ne opa uwa ne. Frank Omozuo, are money ne opa uwa ne. Umewa. Ona we Oputu. Eni bugbe baba. Oputu. Vera, eso wo Putu. Omokudu de munu e. Eso ya hi Oputu. Opututu. Eh? Frank Molopos. Yes, sir. Omokudu, aka Verekia. May I give John? John na Orisa one of Budo na. Na me give am Orisa one of Budo na. Ebizugbe na Orisa one of Budo. Oh, when if you were here. Momo ene. Orisa one of Budo. At Ebizugbe. You never hear am? Orisa one of Budo. Akreste. Wetin make am dey wan saga yeki? Isa phone every fridge. Isa gire fridge. Ari isa ya dire fridge phone. E mama imi sanne. Na be the problem wey that guy get. Emo me mi san ne. That's why if you gather inside so we soccer we na mu yo wa no ballon wa no be dey okay. Ọmọ mi san ere ọmọ me. Ọmọ mi san ere ọmọ me. Ọmọ kudu wa ije. Since they never go tag you, my fans never tag you. Mo enter Yeki. Mo celebrate Yeki 1 billion. Let's celebrate Yeki. Omo Kudu, I'm coming for you. Mona go tell us how they come for am. Let's celebrate our wonderful, blessed Yeki 1 billion, 10 billion, 100 billion. Wokpano, wegbegbe. He say, "Don Prince, this your cap no be here o." This my cap. They go fear. I said they go fear. Mo celebrate Yeki. Mo celebrate Yeki. Who want die, me die. See, una don go una Moscato. Una don go una Moscato. Una don go una Moscato. Wait, wait. Wa dey Moscato in here? Mona hold na Moscato, na Moscato, wa die, wa die, wa die. Because celebration wan start so. Celebration wan start so. Mona hold na Moscato. As una dey come, mona dey write happy birthday to blessed woman. Who be that blessed woman? Iyeki 1 billion. Wa agbene yo. Wa. If you never hold your wine, as you dey sit down there, you never hold wine. My sister or my brother, eh? Bless say you never understand wetin dey sup. As you dey come, you go hold your wine. No be lie o. Very, very important o. Very, very important. Please, hold your wine. Hold your wine. As you dey hold your wine, say, "Play the Iyeki music for us, please." Okay. May I play Iyeki music for now? Okay, no worry. I wan play for now. Nikpenwa. If I no play for now, wetin again? The one wey Egogo sing na, Egogo. Me, I dey go, I will too bless Egogo time to come. Egogo. Also na me. Oh yeah, let's start. Let's kick off. Let's kick off, my people. Who dey zuzu? Who dey zuzu? Eh? Oh yeah. Una dey there. Mona fit leave Omo Kudu first. Mo celebrate Yeki. Mona leave Omo Kudu first. Mo celebrate Yeki. Mona dey knack birthday. Happy birthday. I wan see like 300 happy birthday. Wa die in here. Wa die in here. Wa die in here. Iye. Ikagbene. Happy birthday to you. Oh. Amen. Na see wa gbe baba. Egogo. I fit chop you. Who see wa gbe? Oh. Daddy cool no ga. Iye. Others follow. Iye. Iyeki one. Iyeki mare no ga. Iyeki 10 billion. Egogo wedo. Big man wife. Iye. Egogo wedo. Big man wife. Daddy cool no go say. The only MC wey dey spray celebrant. Iye. And dollars. Where you wanna, where you sell? Monica Mageniye. Iye. Monica Lobo Lobo. Happy birthday. Wa gbe fa wa ga gbele wa ni a. Let's go champagne. Wetin dey sup? Eri ya su wu wa. Happy birthday to Iyeki. Wetin dey sup? Wa wa gbele. Wa wa gbele. Wa dey fear. Wa gbele. Eh? Burst champagne. Burst champagne. Burst champagne. Una dey hear am? Oya. Wa burst, wa shake it. Shake am, eh, no sir. Shake am. Shake am. Shake all the enemy. Shake all of them. Wey dey wishy? Who dey road? Who dey road? Who dey road? Aro Derayi. Who dey block road? Who dey block road? Iyeki wan pass. Iyeki wan pass. Who dey block road? I say who dey block road? Tell me who dey block road. Iyeki wan pass. Make una clear road. Make una clear road. Wakpadere ni Iyeki no gbera. Wakpadere ni Iyeki gbera. Eh? Who dey block road there? I don't know. Wait, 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 wait. Who dey block road? Iyeki wan pass. Ogbera. Ah, God. Wetin dey sup? Wa beg Iyeki agbera. Who dey block road? CEO, Uji Global Resources. Ah. Number 5, Diamond Road. Una dey shake una one like this. Shake the one, make enemy dey cry. Shake the one, shake am, shake am well well. You know Moscato, na wetin mean Moscato? Some babes know wetin dem call Moscato for here. Some babes, dem know wetin dem call Moscato. Asona dey know, I hear Asona. Iyeki wey mo use Dorime take sleep tonight. Dorime. Na Dorime we take sleep. No be lie. Hey. Happy birthday. Happy birthday. Agomo titi o. Monica Lobolobo, your light dey shine for everywhere. Everywhere catch fire for Bodo. Bodo City catch fire today. Yo. Una dey shake am, wa wa shake am, wa wa. See, as una dey shake the wine so, enemy brain dey shake. All Iyeki enemy, their brain go dey shake. Eritero, who were there? Start to dey mess your body, Rita. Rita, start to dey mess as I dey look you so. Just dey mess your body. Wow, wow, tena. I dey hear no ma get do cyber space ma. Vera, Omokudu. Wati ere o. Wawe ya nyo ne ya nyo. Wati Omokudu gume. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Hey. Wa, wa, wa. Oh, eyin ya wa so ye ye wa so e na o. Oh. Iyo. Wa shake ya. Wa na dey shake am to. Na dey shake am. I wan burst am o. Mo replay the music again o. Oya, no dey play yourself. Popular everywhere you Wa wa shake one. Shake your own one. Me all the all after they shake the one. All Iyeki enemy, even your own enemy wey dey watch me. As you dey shake the one, your enemy, na e brain dey shake. Uwe sogi erere erere sogi erere me. You wey dey watch me so, no be only Iyeki brain dey, no be only Iyeki enemy brain o, even your own enemy brain, na we dey shake so. All enemy wey dey papa side, wey dey mama side, look say wey bodo wa, look see Africa, hear ma say we are, shake their brain, shake their brain, shake their brain, shake their brain, shake their brain. You go do birthday for their front, dem go see am. The way Iyeki dey celebrate birthday so, all of them go celebrate my birthday in Jesus' name, no matter what. Oya, wetin dey pause this video na? Wa get pay, wa get pay. Who dey pause am? Eh? Everybody follow. Wamawa. No gu, no gu. Oh. I see dey shake enemy head. I never wan burst am. I see dey shake enemy. I wan drink all enemy. I wan drink una today. All enemy wey dey disturb social media. I wan drink una. I wan drink una. Ah, ohun wa rere. Iye. Iyo. No be lie. This Iyeki 1 billion. The one wey get soft mind. The woman wey e heart be like gold. If you see Yeki one on one, you know say this man, e heart na gold. Very nice woman. When we amu any area for notice sake, for notice sake, for notice sake, that woman man is like gold. Ah, God. Wa sheke averere gia. Egia ya wa sheke rere ya. I greet all of una o. Oh, see fans. See fans. I dey hail una. Wa we gbegbe. Abeg, make una dey share the broadcast. Make all the enemy dey cry. Make they dey cry. Wawa aga eh, wawa tozo. Hello? I dey come. My brother for speaker, hello, who dey talk? No put am for speaker. Hello. Okay. Okay. No shaking. Okay. Oya, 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 why you have ya? Let's knock up. Ah, scheiße. Why here? Why here? Today na today o. Oh. Ya gbere ye, ya gbere yo. If I open na war. War. Abeg, make una chest, make una first chest. All the good people that love Iyeki, make una shares, make una shares. Make una shares with the prince, shares with the prince. Your life will never remain the same again if you chase with me. Chase with me, chase with me. Your life will never remain the same anymore. From today on, those people that love Iyeki, that love good things, your life will become good. Oh, Costa, Costa, Sirene, oh, Costa, Costa. Abeg, video na Costa. If you don finish, you go watch am again. Some people don come in now. Yeah, when you got mention Vera. Yeah, when you got me, because I give a new name, Omo Kudu. Person come in and say, because of Iyeki birthday, man, no dey mention Vera. I'll call for about Costa, Costa, abeg. Vera don get new name. Na quick tell am. Then my fans, man, no vex on me, oh God. Vera matter. If that girl, man, no vex on me, my fans. Costa Costas, Lady Costa Costas, abeg. I know say you dey around now. Abeg me go write am. New name wey I give Verekia is Omokudu. Omokudu, abeg. If I know say you dey here, abeg. Ew, you don burst by yourself o. Ew, wasa. Ogun ogbije Vera, iwe gbete nìyẹn. Iye Vera, udo bi anyo na sa. Umakume sa to bome. Iye Vera. Ẹ ṣá, una bless you, una bless you, una bless you. Nothing. Bẹ́ẹ̀ ya. Ọwọ́ tó bá wà sà. Why me gonna there? Anyo tó bá wà sà. Ima sa e. Ọtọ bọ̀ ẹ sà. Ẹ na we nọ. Ima sa wẹ. Utọ bọ̀ wẹ sà. Today na today. No worry, Costa Costa will come talk the matter again. Now first celebrate Iyeki first. Oya, make una shares with me, shares with me. Shares with me. Shares with me, shares with me. Shares, cheese, cheese, cheese with me, cheese with me, cheese with me. Oh. Na Vera, na new name be that one, new name. Costa Costa, na new name be that. Yagmela, Yagmela. When you are more fact, mono person like that, Yagmona me. Na new name be that. Ola, una don dey drink am, una don dey drink am now. Una don cheers with me. And now you know, as sun every year, no sleeping tonight, no sleeping. Na woto woto, no sleeping. If you know, you know. Na woto woto. Oya. Ago wọn titi o. Una dey share with me. Ago wọn Monica, Lady Monica, here ki 1 billion. Anywhere you dey, the priest say blessing no go finish on your ass. More blessings shall come to your life. This year when you celebrate your birthday so, na this year your life go better pass in the mighty name of Jesus Christ. Na me talk am. Happy birthday to you. This 2022, abi? This 2022, when you celebrate your birthday so, when the priest always celebrate your birthday, na this year, na go better pass all the year we don live for abroad, we don live for your life. This year will be the best year. Na so every year you go dey get best, best year. Every year you go dey get best, best year. Na the priest come. You hear me so? Iyeki, the blessing wey God purpose for you, no enemy shall sight it. Your blessing is natural from God, and your heart wey you get so, continue to get am dey go, no change abeg. No matter anything wey dem do, no change. Carry on. Sky is your limit. God is watching you. No change. The way you take get supporters, I'm God of your good heart. So no change, please. Continue your good heart. The Lord is your strength. Blessed birthday from Don Prince. We move. Oya, carry on. Hey, now I want high. I want high. I want high. I want feel Larry. I want to high. I want high. I want high. Nothing dey sup. I want high. Richard kiss me, you don show. Richard kiss me, put the one where he. Patient Sunday, I sight you there. Una don hold am well. Una don hold am well. Ọ̀rẹ́rẹ́gbẹ̀, aya load. Moscato, why no? This Moscato. Aya load. We are with Moscato. 1 hour, 30 minutes. We are. Now they give us small, small key. 1 hour, 30 minutes. We are. When I look for her to buy Moscato, e dey active. Oya. Egogo, na man you be. Monica Lobo Lobo, Kilebo, we happy birthday. No be lie. Cheers with me, cheers with me, Mona cheers. Cheers with me. I no dey see happy birthday to Oyeki again o. Why happy birthday, yo? Let me dey see more happy birthday. I wan dey see happy birthday. Mona dey pray for Oyeki. Fans, Mona dey pray for Oyeki. Make dey see na prayer for this birthday. I wan dey see prayer. Not only birthday. Write something for that birthday. Write prayer point. Hello? Hello, people still dey around here. Please, if you know you are still around, you are watching me. Your happy birthday to Oyeki 1 billion. Osaro Edobo, not only happy birthday. Write happy birthday and blessing to it. Add something to it. You can say happy birthday to Oyeki. May God bless you. May God continue to strengthen you like that. Yeah. And next one, don write am say, "Happy birthday, my beautiful lady. Lady, long life and prosperity will continue to bless." Wàá gbọ̀n lórí ẹ̀. Awa agbon emiri o. Mama, happy birthday. Happy blessed birthday to her. Correct. Awa agbon. Wa leru ne, na this na prayer. Wa leru ni Yeki, wa leru ne. Wa leru ne, wa leru ne. Yeah, you are blessed beyond limits. Yes, Iyeki is blessed beyond limits. Happy birthday, beautiful woman and gorgeous heart. Oh! Má gbé comment gbé o. Always gorgeous heart. Má gbé comment gbé mẹ́. Má dey soon na comment. Má dey soon na comment. Happy birthday, beautiful queen, age with grace. Okay, that's Ifeoma. Yeah, Ishakisi say happy Mama Eki. This one be Mama Eki again. Iyeki. He say Mama Eki. Mama Eki, happy birthday. Happy birthday to a woman with good. Ah, God. Happy birthday to Mommy Monica. I wish you a long life and prosperity in Jesus' name. Amen. That's Patience Sunday. Awa agbon yo, awa agbon na dey see am. God bless all of una. Na dey see the prayer point. Happy birthday to you. Ogelo se mageni ye ma. Monica Lobo Lobo. Ogelo se mageni ye ma. Lady Shine your shine. One of the right something join am. One of the right prayer point join am. Everybody follow. Iyeki one. Iyeki mege noka. Say happy more money in your bank account. Correct. Patience, you dey tear message anyhow. Dey tear message. Happy birthday, Iyeki 1 billion. Long life and prosperity. Good health in Jesus' name. Annabelle, I cite you there. Linda Ano, I cite you. I greet you special. Osas Best say happy birthday to beautiful soul. More wisdom. I must read this one. I must read this, Osas Best. So I must read that. Where I go, I must find am. Only I must find you. Osas Best. I see how you write that one. Osas Best. Young boy. Osas Best. No one more there. Oh, Lord. Happy birthday, one NG, one wetin, one and only EX 1 billion. Age massive disgrace. Omo, I cite you there. Happy birthday to you, my sister Linda Ano. I greet you. I dey read the comment, more I dey write, I dey read am o. Yeah, Eddie Murphy. You no be Eddie Murphy again. You no go be Eddie Murphy. Say Eddie Murphy wish you birthday is wetin? My guy, be like say you no know wetin you dey do. Wetin concern Eddie Murphy concern my platform? Wetin concern Eddie Murphy concern this platform? My guy, no let me go paro. I dey read people comment. No let me paro, my guy. Happy birthday, beautiful Yeki. I greet you. Oh yeah, wawa agbon yo. Wait there, wait there. No be emoji happy birthday. The family the right blessing join. I want to see prayer points for that your happy birthday. See Patience Sunday. Why you not me? Oh, may God bless you, Mommy Monica. Now they see wetin you write because you are a great woman. Wa agbon area. Osas Best say congrats to your special day, my beautiful lady with a golden heart. Osas Best, oga in the class. You hear wetin you write? Say congratulations on your special day, my beautiful lady with a golden heart. This saga reloading, oh yeah, tell her, my baby, in my soul, no understand. I don't know where you are. Eh? Saga reloaded, don't know where you are. I say, red prayer, pray for Iyeki, pray, pray. Somebody at school, me no matter you go to comment. If the person no matter you go to comment. Anna beg me, oh, God will continue to lift up Iyeki 1 billion above all our enemies in Jesus' name. Oh, Anna beg, God bless you. Then he say, Happy birthday, year to 1 billion. Congratulations on your new age. Ebere ni ma gbe ne ye ma. Wa tell you ni ma gbe. No be people be all this one so. Happy birthday, beautiful queen. Long life and prosperity. Ogawa in the class. Richard Kingsley, Mary no we gbe o. Ovulo ladia. Oh, God bless you, mama. Iyeki, long life and prosperity and more money in your bank account. Sweet mama, we love you so much. Na we wa agbere na. May God continue to bless and protect you in Jesus' mighty name. Yeah, Elaine, God bless you. I sight you there. Evans John say happy birthday to you, mother of all. Oh, see comment. Mother of all. How are you? Owe gbegbe, how are you? This na woman wey solid. If you know, you know, na you know. Me dey find glory because people wey glory dey follow. If you follow them, dey do things, glory go still dey follow you. If you go dey follow who no get sense, dey do something, you no get sense for life. So follow people wey glory dey follow. Happy birthday to Monica. More grace to you in Jesus' name. Vivian Michael, I sight you there. I sight you there. God bless all of you. See, I dey see the comment now, my head dey burst. Oya, wa wa agbon ni ati e. I tap into her grace of new car. Yera, Benny. Benny, you go use better car. Benny, the man wey dey talk say you tap for that grace. Grace shall follow you, Benny. I don't know where you dey for this world, but the priest say the faith wey dey talk am this year will not pass you by. Glory go come your side. Go mark am, maybe the prince. You go hear am. He say, Don Prince, Frank Victor say make you help me tell happy birthday. This saga reload here, I no even understand your life. Saga reload, me no even understand your life o. For real. Ije. Oya, mona the right time I dey see am. Wawa agbon yo, I need like 500 better prayer points. Prayer points. Ah, Mike don show. Ero Musele Mike. I greet you, Baba. Mike, try call me. I get work for you o. Try call me. He say disgrace no be here o. Happy birthday to you, celebrant. Yeah, no be disgrace no be here again o. Who dey call the disgrace again? Ah, Omokudu. Oya, wawa agbon yo. If you write only happy birthday, I no go read am. Yeah, Amos, I don send me star. God bless you, Edo. Amos, I do. God bless you for the star. God bless you. I start am. If you are saying just share am, God bless you. Una no dey give Iyeki. I wan make una dey write happy birthday. The birthday na our bless Joma. As una dey write the birthday, na pray for Iyeki. I wan make this year be one of the best year wey Iyeki don pass. Say me my tailor for mother. So you no like the tailor, abi? You only this tailor o. This tailor the best tailor. If I stand now, you see this shirt, you go hey o. The shirt get labalaba o. Look am. Get labalaba, you no know. See am, get labalaba for ground. Well, well, no go look the shirt like that o. Get labalaba. Na only, you no get trouser. Na only this and this just dey. Oya. Wawa Agbon, happy birthday to Monica Lobolobo. More grace to her, correct. Hip, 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 hooray. Continue to shine, my beautiful mommy Iyeki. That's Osa's best. Ama Osaido, Ama Osaido, please pray for Iyeki, abeg. No be only happy birthday. You try for the star. So you send me star. God bless you. Please pray for Iyeki. Wawa alerun ne, wawa alerun ne. Oya, wawa alerun, wawa alerun. Ma dey read the comment. Sandra Naomi say happy birthday to you, mother of all. Oh. Osatomo dey say happy birthday, Iyeki, 1 billion. Vivian say Iyeki is covered with the blood of Jesus. Richard say, "Mama, this year is your year. Congratulations." Oh, see comment now, you go fear now. Happy birthday to my big mama, long life and prosperity. Happy birthday to Baba Agbon Eyo, wa Agbon Eyo, wa Agbon Eyo. Oh, Amaosa don vex. Say congratulations, congratulations. Na put this Amaosa o. Yale, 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 yale. 10 billion. Big man wife. Ah, why run na? Amaosa, you don run. Oh, Lizzie say, "Happy birthday, big man wife. I wish you." I don run. Oya, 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 wa Agbon Eyo. Doris say, "Happy birthday to Iyeki." Jene say, "Long life and prosperity in Jesus' name." Osaro say, "The leader that lead, others follow. Happy birthday, long life and prosperity." Osaro Edobo, I cite you there. Wagawe pe GPC na wala, wagawe pe GPC. May I play GPC? Abi may I play on that one? Mo play GPC. May I play GPC for una, for at least na see Iyeki get GPC now. I still get that music. May I play that one for una? Una see am. The leader that lead, others follow. Happy birthday, long life and prosperity. Correct. May I play happy birthday, big man wife, Richard Kingsley. Amaosa say, Amaosa say, may I play GPC? Congratulations to Iyeki one. Abeg, correct. It does. Before I play this GPC, I want make five people say GPC. Make five people write GPC for here. GPC. When I write a great GPC. Wagbon your great GPC. Before I play the GPC music, may I see whether they dey here. If you know say you love GPC, you write great GPC. Five people write am before I play the music. Oh yeah, oh yeah, yeah. Wa, me I dey see one first write am. Great GPC. Wagbon yo. You need to so me na. Ni wa so ya bi. Yeah, me over. Don't press me like that. I know say I will play the. When I first write am great GPC. I want when I write am great GPC. I want Agbon yo ba. Man, you have here. Yeah, Iyeki billion. Thank God. Say great GPC. Yeah, Ella Danny Musa say great GPC. Yeah, Amaosa say great GPC. Wa Agbon yo, wa Agbon yo, great GPC. Wa Agbon yo, man, dey see am for our plan. I want see like five to seven people write am great GPC, great GPC. A GPC no ga. You must put great join am. If you no put great join am, I no go write, mention your name. Yeah, Richard Kingsley don write am. Say great GPC. Yeah, great GPC. You must put great. Doris don write am. Doris so great. Say great GPC. You must put, they are so great. So if you no add great join am, you just dey call GPC. E no make sense. You say great GPC. So that if they dey here, they will know say no be car, no be children food. Una dey hear me so? No be children. How many people don write am now? Only three people don write am. We need like four people. Remain four people. Yeah, he say Iyeki lovers forever. Thank you, Baba Don Priest. Yeah, great GPC. Yeah, Wawa Agbon. I want to see many great GPC before I play the music. The music don already dey here. So e don already dey here. Mona just dey write am great GPC. Yeah, so as best. Evans Asia. Yeah, great GPC. On the right hand. Yeah, Janet Hope, great GPC. Yeah. Hi, Daddy. Yeah, God bless you. Luluva, God bless you. I greet you special. Patience Sunday say great GPC. Yes, e don reach. Na don write am. Na fit still write am, the write am. But I want to play it now. Oh yeah, we move. We move. Iyeki. A birthday why you una? Ana. Let's play GPC for GPC people. Great GPC. Popular everywhere you go. Yeah. Oh. GPC. I want her. I want to fear him. Don Prince want to fear him. Who want help Don Prince? Who want to help Don Prince? Don Prince want to fear him. Who want help Don Prince? Don Prince want to fear him. Anybody to help Don Prince? I want fear him anyhow. Anyhow, if you want to help Don Prince, volunteer to help Don Prince. Today na woto woto. Today na woto woto. Iyeki say mo play Dorime in the night. Iyeki, when I play Dorime was on air. Dorime, who want help Don Prince? Don Prince want to fear him. If I drink this one finish, e go help me o. E go help me o. Lulu, Saturday. Don Prince want to fear him. Who want help Don Prince tonight? Ah, now I know. I want yeye myself. Monica lover, Monica Wuwaya Selope. Great GPC to the world, Monica Wuwaya Selope. All presenter, Monica Wuwaya Selope. Great people in the world, Monica Wuwaya Selope. Today, I want to feel her for Iyeki. All Benin to the world, Monica Wuwaya. I want to feel her today. If you want to rescue Don Prince, hey God. No rescue, no problem. If rescue no dey, no problem. Others follow. Lady shine your shine. I'm a daddy. You daddy, I still in Australia. Really? Australia far o. Lulu, inbox me, mo talk. Lulu, are you hearing me? Inbox me for WhatsApp, mo reason. Let's talk about Australia. Ilaba laba. Ilaba laba laba. You dey hear am? Popular. Okay, Lulu, I understand. Just try to inbox me. My number is there. You can see it on WhatsApp. Who wan rescue Don Prince this night? Iyeki say mo dance Dorime tonight. Dorime. Please, when I write my WhatsApp, when I pin my number come out now, may I bring my number, make dem pin am. My number na +336 04 09 40 75. Can someone write it there? May I pin am? My phone number, please, can someone write it? Let me pin it. +336 04 09 40 75. Please, can someone write it there? Rose, I sight you there. You too much. Hello, Mama. I dey live o. I greet you. No, I no put am for speaker. Yes, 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 I see, I see, I see. Monday, yeah, yeah. Yes, I see. Yeah. You still get fake account? So you still dey use fake account, madam, abi? Wa we gbegbe. American people, wa we gbegbe. Yes, sir. Oh, but you dey drink your champagne there so? Okay, now you are quick o, because we will soon round up. Abeg, quick, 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 quick. I see am, I see am, I see am, I see am. God bless you. You too much, you too much. You na share lady. Now you no know say na my share lady. Here are your boy, ya gage ya kwa. Eh? If dem put hand, we go cut cut off the hand. We go cut cut it out to ukutobo. Agageyako, you no trust me? Yes na. I tire o. We dey shake everywhere. We dey shake everywhere. Na so she too much. Mama, make I quick play this music for them. People dey wait for this music. Okay. Well, I don vex o. Oya, we move. Na see my number there also, +336 04 09 40 75. Please, can someone just try and write that number out? Oh, now I know. I want high. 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 Wetin dey sup? So nobody fit write that number come out. Ah, wetin dey sup? Everybody don high. All of us don high like Don Prince. Hey, yeah, now I know. All my followers don high. Everybody don high. Everybody don high. When I write down now, when I write the number come out. Pretty don write am. Yes, pretty don write am. Pretty okay. No be him, my number you write so. My number na +336 04 09 40 75. That's my number. No be this one wey you write so, no correct, my sister. Na 40 40 75 na 75 end am. Pretty, this one my number, e no correct, no vex. +336 04 09 40 75. Others follow. Lady shine your shine. Ame daddy kuvere noga. Monica lobo lobo. Okpogbo mere nije. Today na today, no sleeping tonight. Na woto woto pa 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 pa. You go, if you dey for your room today, you go dey hear pa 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 everywhere. No sleeping. You go dey hear pa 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 pa, no sleeping. Hear ki say mo dance Dorime tonight. Dorime na wan sing tonight. Yeah. Yeah, na you write am, na Pretty Okodumi. Yes, you don correct am, you too much. Na you write am, make I pin am. Well, maybe when I think you run, I no see again. Okay, you don send me message for WhatsApp. Okay, no problem. I'll read that later. No problem. Lulu, I'll read it later. I'll get back to you. Eh? I for say my dance. Don't worry, you're on a very good day. I can't dance. But please, I big dance. When I no go put hand, Igbegbe. Iye. Mommy City, one of UK. Monica Uwaya Selokwe. Princess Adesuwa Mere Noga, aka Suwa Kishi, one of UK. Mommy Dizzy and Esther Road, aka Two Sister, one of UK. No be play o. No be play. Mommy J Mere Noga, Asemota, one of UK. Mommy Osato Idemudia, one of Belgium. Awogi Olosoriye, Monica Uwa Selokwe. Lady Afida, one of Belgium, Egogo Wedo. Yeah, I don pin am. Pretty, Pretty, I don pin am, I don pin am. You see am there. You too much. Pretty, Pretty, Pretty Okadomi. I sight you. See my dance. No, my dance. My dance more for now. Make I dance small for you. Precious E. AKA Okinepo one of UK. Oh, na we igbe ni ya. Na one man dance. Na fit ask them well. Na one man dance. Ikpagbe ah, make I dance or make I pause? Make I dance abi make I pause? California, AKA Africa Water. Monica Wiselope, Isabella one of France. Ego go Gwedo. Monica Wiselope. Monica Wiselope. GPC Tokadu. Monica Wiselope. Make I dance. Egogonola, popular everywhere you go. Isalogbe o, GPC, Ogbe Mame Diawo. Adoto diwo. Mama nega te mama dai mama. Usarito never to sender. Lena kwana. Isalogbe o, Monica lover. Ogbe Mame Diawo. Monica Uwaya se. Mama nega te mama dai mama. Usarito never to sender. Baby si wana. Uwu nega te mama. Igbe nega te mama. Asigi nega te mama. Usarito never to sender. Yeki, very bad. Today, I stand up for you, Yeki. Yeki, don't please stand up for you. Oh. Hey. Who sabi shake waist, make come out o. Monica lover, Monica Uwaya Selope. Great GPC to the world, Monica Uwaya Selope. All presenter, Monica Uwaya Selope. Oya. Great people in the world, Monica Uwaya Selope. All Esan people, Monica Uwaya Selope. All Benin to the world, Monica Uwaya Selope. Monica Wageni Yeloge. Oh. Monica Lobo Lobo, AKA Iyeki One. Oge Olose Wageni Yeme. Tili Dadali. Others follow. Lady Shine Your Shine. Asona le no. Hey. Monica Lobo Lobo. A le win egbe wa sona. Hey. Èmi ní èmi àti màmá dáwọ́ ẹ̀ o sáré tán ẹ̀ bá tó sẹ́dá nẹ̀. AKA Big Man wife. Iṣẹ́ ló pe mọ́ mi. Oge olóṣè má rè níye. Gbogbo náà bílẹ̀ dìnnà bó ṣe o. Àyànnà kọ́ká mẹ́ rè níye. Monica lọ́bọ̀ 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 lọ́bọ̀. Monica lọ́bọ̀ lọ́bọ̀ iṣẹ́ ló pe. Iyeki 10 billion. Oge Odenago one of the universe. Monica lọ́bọ̀ lọ́bọ̀. Iṣẹ́ ló pe o. Say it's okay, daddy. Lolo say make I no dance again. Say it's okay o. Lolo say make I no dance again. Say it's okay. I don rest. I don rest o. Eh? Osawenizo Wegie don fall out. Hey! Make I read your comment away. Happy birthday to you, my darling queen. May God bless your new age with grace. Amen. It is well with you and your family in Jesus' name. Much love. Oh, onye Osawenizo Wegie. Egi ewe ya gị bụ ya ya sụ ugwu ni a. Osawenizo Wegie. Egi ewe ya sụ ugwu ni a. May God Almighty continue to empower you in Jesus, in all that you do in Jesus' name. Say, Don Prince, God bless you plenty for your truth and for standing with KO family. Yeah, God bless KO family. Mama Tina. Eh, he said, Owe ya sun wu ne. Osa we no zo we gie we. Ege we ya sun wu ne o. Okpama kewa. Okpaye kea. To okpaye ke na ruale. Na rua fetela. Tama we to okpaye ke. Osa we no zo we gie okpaye kea. Na rua fetela. De tela mu pa. No worry. No worry wo. Dem say make I no dance again, make I pause o, I don relax. I don high, I need to dance. Of Canada, AKA Rolly Rosafu. I don high. If I high like this, I dey like cash fund. Of California, AKA Africa Water. Monica we celebrate. Say they are all there. Isabella one of France. Ye ya wulo ne. Yore we wule a. Yore ye buzua buzua. Oye buzua buzua. GPC talk I do. Monica we celebrate. I greet everybody o, I greet the house. Today, eh? Father, that is who. Spirit God sent, AKA GPC Queen Mother. Monica we celebrate. Okiolo se wageniye. Enama kasi wagenoka, AKA Iyaki Director 123, AKA Azigbemi 1. Mama Moisola, AKA Queen of Paris. Monica we celebrate. Imagine we dey Afghanistan. Afghanistan, people still dey exist for that side. AKA Godmother. Eh, you fit know me before? You wey you dey Afghanistan, you no dey shame, you go out for Afghanistan. People still dey live for Afghanistan. Afghanistan wey terrorists don correct the country, you still dey there. They never kill you, na im remain. No comot for that place. Mugu. Iye. Lulu say happy, happy, happy birthday to you, our beautiful mama. I pray God bless you with everything you ask for. I pray e come to pass. Lulu say wetin anything wey Yeki pray for, it shall come to pass in the mighty name of Jesus Christ. Any hindrance that want to stand against that prayer, we die. We die. Osawe no say we say dem no reach at all o. Osawe no say we go ya go ya la corner. Osawe no say we ya we. Egi ya we ya. U go ya la corner. Amagi ni ya. Amagi ni ya. U go ya la corner. Okwaye o. Sawe no so wegere. God bless you well well o. Okay, my people, God bless everybody. God bless the house. God bless all my fans. The priest wan go run one or two things. The priest don high. The priest need to go enjoy. The priest don high. See, only me wan finish full bottle of wine. Only me wan finish. You know the alcohol percent wey dey. You know the alcohol percent wey dey. Those are 11.5. You get alcohol o, no be play o. 11.5. The priest wan finish everything. Me old, me be like person wey old. No mind them. Go and wear this jalabia. If I dress, if I no dey dress, come on, they will rush me. Me wey never even start to dey dress. If I no dey dress, come on, I know say the priest na cute guy. No be play o. If me no dey dress, me never start dey dress o. If the priest no dey dress, na old thief don prince. No be play o. Now see, I no be this social media with you. Emi ya sero. Everything dey reach e time. Emi ya sero, sero ne. Now we'll see the people. I don buy my car. I don dey, na that time I come, I take fall out. I don't want the gouge with ordinary leg. I want the gouge. I dey drive. I dey, don't be called the gouge with ordinary leg. No. No, no worry. Everything na time. Everything get time. You feel me so? You know say dress sometimes, some dress dey change to person to old man. Only this cap, person no fit change to old man. You know the cap I put for head, the way I take bend am. No be old man dey bend cap like this. Na so. So my sister, my brothers, God bless everybody. Iyeki, your birthday. Na be like say tomorrow we'll still continue this birthday again. This birthday no finish on one day. This birthday, I no believe say e go finish on one day. This birthday suppose last 3 days. Tomorrow we suppose continue this birthday again. You dey hear me so? We suppose continue this birthday. So I wan move now. I greet the house. Yeah, I greet the house. No shaking. We'll see again tomorrow. Yeah, Vera. No, that one dey call her Vera again. Which one be Vera? I say na Omokudu be her name. Omokudu. Why ni metana? Omokudu ati Omokudu. Why you dey call her Vera? Omokudu ati Vera. Why you got here Vera? Anytime I dey live video, when I dey write Omokudu, her latest name is Omokudu. Which one come be Vera again? Now you see, I say children dey advise am. See, Ibeka, may I show now? Children dey advise am. Children. Children, na dey advise Omokudu. Ekwemwe. May I show now? Children, na dey advise Omokudu. Why now they look? Children. While mommy is cutting the watermelon, let me just address the issue Vera brought. See children wey dey advise Vera. No, she likes to spread Children wey dey advise Omokudu. I give advice. I no say problem family now. E go dey lie, dey say this girl dey call Vera the animal. Say they call her animal. Muna look am. An animal. Which is not truth. Because Just a deep lie. That day, See children dey advise am. Ibieka give advice well, we mu well. Ewe gi mu well. See children wey dey advise you, children. I actually, you are not allowed to say that. And I'm not allowed to say. That is why I asked, I did like this. I accidentally said it. Then I said, "Get that out of my." Then she said, and it sounded like animal for her. Yeah. What she's trying, She just made it. What Valerie did, Valerie put some kind of food in front of Michelle's face, and Michelle wanted to say that she should get it out of her face. She said, "Get that shit out of my face." But she said "animal face" because that is how Americans speak it. Yes, it's just like a It's like an accent, like an American accent. So guys, please And that don't animal sounded like animal. Yeah, so guys, please don't get it twisted. I did not say animal. I would never call Valerie animal on like purpose, you know, like as an insult. See, muna go tell Omokudu say na children come dey advise am. Say stuff, but I don't say that. Omokudu, Ibieka give advice well, Omokudu. See am. If it's true, because you can see that Valerie was holding something into her face. Okay? So thank you guys. Yeah. So, please. Na see am. Children, na come dey advise Omokudu. While mommy is cutting the watermelon, let me just address the issue Vera brought out again. You know, she likes to spread false news. Omokudu, no give Ibieka advice well, Omokudu, Usaloa. And apparently, according to Vera, I called Valerie Animal. An animal. Which is 100% not true because I even explained it before. And that day, These children, they are just 14, 14 years. Na they come dey lecture Vera wey no go school. Omokudu, na they come dey lecture you. Omokudu, who have a Benjamin, a Benjamin, the name wey I wan give Benjamin for life, they must dey call her that name. Na me go give Benjamin, the me no worry. His name never come out. But your own na Omokudu. Omokudu. Why Rita na Muturu? Rita, Rita the Muturu. Muturu. Yeah, Vera na Omokudu. Why Rita na Muturu? Muturu, Muturu, Muturu. Almighty gbe Muturu yeba, Muturu. Muturu. Na no fit write Rita, Rita Muturu, Muturu. Frank Monopause. Imweni ni yaya. Frank Monopause. Rita Muturu. Vera Omokudu. I greet the house o. I'll see you again. Maybe later in the evening we'll fall out again, or tomorrow. If we no fit fall out today, tomorrow we fit still fall out. But if we fit still fall out, we'll fall out. I greet the house o. Today, I really appreciate all of una. Una too much o. All my fans, anywhere una dey for this world, blessing no finish una house o. Today, una make me happy, una give me joy. Yeah, Rita Muturu. Muturu, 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 Muturu. For one video, they write for a platform. Anytime I dey on this morning, Rita the Muturu. Say the priest, then they call her Muturu. Muturu. Na the new name wey I give am be that, Muturu. Yes. Why Vera na Omokudu? Omokudu. Why Frank na Frank Monopos? Frank Monopos. We move. I greet una. We don go. Thank you.